Uill, madainn mhath a-rithist, seo Fiona a-rithist a' dèanamh vlog a' Mhòid, agus tha mise a' faighinn deiseil an-diugh airson seinn aig a' Mhòd. Tha e tràth fhathast, chan eil e soilleir fhathast, mise dìreach a' gabhail beagan bracaist gu math feumail nuair a tha thu a' seinn aig a' Mhòd. Sùgh pineapple airson a' ghuth, agus cuideachd banana airson potassium, gu math feumail nuair a tha thu a' seinn. An uair a thìde, bidh mise a' dol gus an Gearasdan airson seinn anns an fharpais an t-seann nòs airson a' chiad turas. Tha mi a' coimhead air adhart ris, chan eil dùil sam bith agamsa ach tha mi dìreach airson a bhith a' seinn òran cànanach. Agus chì sinn dè bhios a' tachairt, ach mar a thuirt mi, chan eil dùil sam bith agamsa ach co-dhiù, tha mi a' coimhead air adhart ris. Uill, mi a-muigh an-dràsta, tha na h-eòin a' cèilireadh gu binn, agus tha mi an dòchas gum bi mise a' seinn dìreach cho binn. Uill, sin agad e, am farpais agamsa seachad, agus sheinn mi, agus tha mi a' smaoineachadh gun do sheinn mi glè mhath. Bha Mòrag Dhòmhnallach san stiùidio, bha ise toilichte ris, mar sin, ma tha ise toilichte, tha mise toilichte. Agus chan eil dùil sam bith agamsa airson dol troimhe dhan a' chuairt dheireannach, ach co-dhiù, bha mi dìreach airson cothrom fhaighinn airson seinn òran snog eadar-dhealaichte à Canaigh fhèin. Agus rinn mi sin, mar sin tha mise toilichte. Agus chì sinn, tha mi dìreach a' gabhail copan an-dràsta agus thèid mi air ais ann an leth-uair a thìde no rudeigin, agus 's e latha brèagha a th' ann agus sin agad e. Uill, seo mi a-rithist, tha mi air ais sa bhothan bheag agamsa às dèidh na farpaisean madainn an-diugh. Cha d' fhuair mi troimhe ach co-dhiù, chòrd am farpais riumsa gu mòr. Cha robh dùil agamsa really gun robh mi a' dol troimhe, ach co-dhiù, agus bha mise dìreach toilichte gun robh cothrom agam airson seinn deagh òran cànain. Agus an ath-bhliadhna, chì sinn. A-nis, tha mi dìreach a' gabhail cupan tì, agus cuideachd a' gabhail Reese's Piece, agus ag èisteachd agus a' coimhead air na còisirean air an TV, le mo chasan suas airson leth-uair a thìde, agus an uair sin bidh mi a' dol air ais gus an Gearasdan airson a bhith ag èisteachd sa fharpais cuairt crìochnachaidh airson an t-seann nòs, agus an àite a bhith air an àrd-ùrlar, bidh mise gu math toilichte a bhith nam shuidhe agus ag èisteachd ris na seinneadairean fada nas fheàrr.